Technoplanète. Information claire et nette. مرحبا بكم في كوكب التقنية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي متتبعي كوكب التقنية الكرام، مرحبا بكم في التسجيل 18 من تسجيلات مايكروسوفت أوفيس باوربوينت 2007 و2016. اليوم مع موضوع جديد وهو يتعلق بإضافة الفيديو إلى الشرائح، وسنشتغل معه بطريقة إضافة الصور، بحيث ينبغي التركيز معي جيدا في عملية الحسابات، خصوصا مع الأوفيس باوربوينت 2016، بينما الأوفيس 2007 لديه خاصية جميلة جدا لا تحتاج إلى مجموعة من الأمور لضبط الحسابات. على بركة الله ننطلق مع الباوربوينت 2007. En attente de PowerPoint, Microsoft PowerPoint présentation 1. Présentation 1. Diapositive 1 mode diapositive. نضيف شريحة بكنترول مع الحرف M. Diapositive 2 mode diapositive. تجدر الإشارة إلى أن الأوفيس 2007 يشتغل مع الفورمة أو مع الامتداد WMV، وهو الامتداد الخاص بالمايكروسوفت، الفيديو الخاص بالمايكروسوفت. وأحيانا نجد نسخا من الأوفيس 2007 تشتغل مع MP4، بينما الأوفيس 2016 يشتغل مع جميع الصيغ، وهذه من ميزاته وإيجابياته. إذن في البداية سنعمل على وضع عنوان مع فيديو، وفي نفس المكان نشتغل به كصورة كاملة في الشريحة، بحيث عند عرضها ديابوراما عبر المسلاط العاكس داتا شو تظهر صورة الفيديو منفردة دون كتابة أو غيرها. إذن كيف يمكن إضافة الفيديو إلى الشريحة؟ المسار هو Alt Ribbon page de propriété. Onglet du ruban anglais. Accueil onglet sélectionné Alt L. نتحرك بالسهم الأيمن مرة واحدة. Insertion onglet sélectionné Alt S. ونتحرك بالطاب إلى أن نصل إلى فيلم، وهو الاختصار الذي سيعطيه لنا، وهو Alt S مع الحرف F. المهم سنكتشفها جميعا، خصوصا للذين لا يشتغلون بالويندوز باللغة الفرنسية أو المايكروسوفت باللغة الفرنسية. Insertion page de propriété. Tableau barre d'outils. Tableau grille de boutons déroulants. Illustration barre d'outils. Image clipart. Bouton Alt S IC. Album photo. Groupe. Nouvel album photo. Bouton partager nouvelle. Forme grille de boutons déroulants sous menu Alt S 9. Smarar. Bouton Alt S graphique. Bouton Alt S U. Lien barre d'outils. Lien hypertexte. Action bouton non disponible Alt S C. Texte barre d'outils. Zone de texte en tête et pied de page. Bouton Alt S H. Word grille de boutons déroulants sous menu Alt S date et heure. Bouton Alt numéro de diapositive. Bouton Alt S N. Symbole. Bouton non objet. Bouton Alt S J. Clip multimédia barre d'outils. Film groupe. Film à partir d'un fichier. Bouton partager film à partir d'un fichier. Film à partir d'un fichier. Alt S F P. Alt S F P بمعنى أن نقوم بجلبه من الحاسوب، ثم Entrée مرة أخرى. Insérer un film dialogue nom de fichier. Nom de fichier. Liste déroulante réduit. تخرج لنا علبة المحاورة المعهودة. نرجع بشيفت مع التاب أو ماج مع التاب. Vue d'éléments en liste. Capture non sélectionné ligne 1 colonne 1 sur 3.
أتحرك بالسهم الأيمن. 17 PowerPoint MP4 ligne 1 colonne 2. هذا MP4 17 باوربوينت MP4 التسجيل السابق وهو فيديو. ثم السهم الأيمن 17 PowerPoint WMV ligne 1 colonne 3 3 sur 3. WMV. نضغط على مفتاح الإدخال Entrée. Microsoft Office PowerPoint dialogue. Comment souhaitez-vous que le film commence dans le diaporama? Automatiquement bouton Alt plus A. هنا لدينا خيارين، والخيار الأول أوتوماتيك بشكل تلقائي هو الذي يختار. إذا نزلت بالسهم الأسفل يقول لي Lorsque vous cliquez dessus bouton Alt plus C. lorsque je clique dessus، وهنا لا يمكن أن نستعمل هذا الخيار لأنها تفعل عن طريق الفأرة لا سوري الماوس. إذا أصعد بالسهم الأعلى مرة واحدة Automatiquement bouton. أوتوماتيكمون وأضغط على مفتاح الإدخال Entrée. Microsoft PowerPoint présentation 1. Présentation 1. Diapositive de mode diapositive. Vidéo. إذا ها هو ذا الفيديو جاهز. أتحرك بالطاب. Espace réservé de titre forme. تيتر. انتبهوا لي، سأحاول أن أصعد بشريط العنوان إلى الأعلى 5 مرات بالسهم الأعلى. 16 5 au-dessus de la diapositive de 0.00189.4 5 مرة واحدة فقط. صعدت فقط ثلاث مرات. وأتحرك بالطاب مرة واحدة. Vidéo. أنزل به مرتين. 135 point du haut de la diapositive. الآن أرجع بماج مع الطاب. Espace réservé de titre forme. أضغط على مفتاح المسافة للكتابة. Espace. Édition multiligne. أكتب Vide. فيلم مثلا. F I L M E. ثم مفتاح الهروب إشاب. Espace réservé de titre forme film. أضغط على كنترول مع الحرف E لوضعه في الوسط. إذا أردت أن أتحكم في الكتابة أضغط على كنترول مع الحرف T كما هو معهود في الدروس السابقة، لكن لا ضير أريكم بعضا منها. كنترول T. Police dialogue. Police dialogue. أتحرك بالتاب مرة واحدة. Police de caractère latin. Liste. الخاص باللغات اللاتينية. أنزل بالسهم الأسفل. Plus T. Plus Co. Agent Cifran. Algérien. Arial. Arial Black. أريال بلاك نوع من الخط وهو خط بارز للإشارة. لم يفعل معي في الأوفيس باوربوينت 2016 ولا أدري لماذا. طب Police descript complexe. Liste déroulante. كومبلكس هذا خاص بالكتابة العربية. أختار لها إما الخط العربي أو الأريال بشكل عادي أو غيرها من الخطوط المتاحة. ثم طاب Style de police. Liste déroulante. اختار الخط المائل والبارز وغرا إيطاليك أو إيطاليك غرا. Liste. بالسهم Standard. الأسفل. Italique. Gras. Italique gras. ثم Police dialogue. Police dialogue. Taille. Édition Alt plus I. 44. هذا هو حسب الخط. ثلاثة. من أسفل أكتب 5 0 50. ثم طاب 0. Tout le texte groupe. الآن Couleur de police grille de bouton déroulant. Sous menu Alt plus et أنزل police بالسهم dialogue. الأسفل. عفوا بمفتاح المسافة وأختار الأسود. Blanc. Arrière. Couleur du thème groupe. Blanc. Noir. Texte. الخط الأسود. مفتاح Couleur de الإدخال. police grille de bouton. Taille. Édition Alt. Microsoft PowerPoint présentation 1. الآن جاهز. يمكن أن أعرض الآن بماج مع F5 المفتاح الوظيفي كما سبق أن أوضحنا في درس الديابوراما أو عرض الشرائح. Diaporama PowerPoint. هذا جاهز والعنوان مكتوب والكل مكتوب. إذن مفتاح الهروب مرة واحدة. الآن Microsoft Power. أن أوضح لكم أمرا وهو كما يلي. أولا أضع المؤشر على الفيديو. طاب Vidéo. فيديو. إذن Alt Ribbon. وأتحرك إلى outil فيديو. Bouton fils grille de bouton. Onglet du ruban anglais. Accueil onglet sélectionné Alt. L. أتحرك بالسهم الأيمن. Insertion. Création. Animation. Diaporama. Révision onglet. Affichage onglet. Développeur onglet select. Outil image groupe. Outil vidéo groupe. outil فيديو بمعنى إعدادات الفيديو. ثم طاب Option page de propriété. Lire barre d'outils. Aperçu bouton Alt. JP. P. إن أردت قراءة ما يوجد بالفيديو. ثم طاب Option du film barre d'outils. Volume du diaporama bouton. الفوليوم بمعنى قوة الصوت إما خافت أو متوسط أو مرتفع. إن أردت الدخول إليها بمفتاح المسافة والتحرك بالسهم الأسفل أو الأعلى لاختيار المطلوب. ثم طاب Lire le film. Liste déroulante automatiquement Alt. JP. M. إذن
قراءة الفيلم بشكل تلقائي أتركها على حالها ثم طاب Masqué pendant la présentation, case à cocher non coché Alt, JP, I. لإخفائه عند العرض لا تهمني حاليا، ومن يهمه الأمر عليه أن يؤثر عليها بمفتاح الإدخال ثم طاب Lire en mode plein écran, case à cocher non coché Alt, هذا هو الخيار المهم بالنسبة لي. lire en plein écran كازا كوشي نون كوشي أفعله بمفتاح المسافة. espace. Présentation 1. Diapositive 2. الآن ما إن أضغط على الماج مع الاف 5 أو شيفت مع الاف 5 للعرض إلا وسيظهر لي الفيلم كاملا على الشريحة بأكملها Diaporama PowerPoint présentation 1. بشكل رائع وجيد. هذا ميكرو. كل ما يتعلق بالأوفيس 2007. أتحول الآن بعد إذنكم إلى الأوفيس 2016 وأرجو التركيز معي قليلا لأننا سنستعمل المقاسات كما قمنا باستخدامها في جلب الصورة. إذن أخرج من الباوربوينت 2007. Bureau liste. PowerPoint 18/31. أدخل إلى الباوربوينت 2016 وهي الأيقونة التي يقف عليها المؤشر بسطح المكتب. PowerPoint. Accueil groupe. Nouveau groupe. Proposer liste. Nouvelle présentation. Espace. Diapositive. Un mode diapositive. دائما أترك الشريحة الأولى للعنوان المركزي وأضيف شريحة أخرى. Diapositive de mode diapositive. يقف عليها المؤشر بشكل تلقائي وأضغط على الطاب. Espace réservé de titre forme. هنا أكتب بداية مفتاح المسافة. Espace. Édition multiligne. F. I. L. M. E. مفتاح الإدخال. Film. كنترول E لجعله في الوسط. Calibré Light 44.0 noir. وهو الأسود. ما فعلته بالنسبة للخط في الأوفيس 2007 يمكن أن أفعله هنا. أتركه لحاله. إذن Espace réservé de titre forme film. مفتاح الهروب. أصعد الآن مرتين أو ثلاثة بالسهم الأعلى. 7 6 5 4 20 23 2. إذن أتحرك بالطاب. Espace réservé d'objet forme. أمسحه Diapositive 2. بمفتاح المسح سبريم أو ديليت. والآن أقوم بجلب الفيديو. إذن Alt. Onglet du ruban onglet développé. والذهاب إلى Insertion بالسهم الأيمن مرة واحدة. Insertion onglet sélectionné Alt. وأتحرك رويدا بمفتاح الطاب دون أن أذكرها. عليكم أن تنتبهوا لي جيدا. طاب. Insertion groupe. Diapositive groupe. Table groupe. Image groupe. Image en ligne. Capture réduit Alt, S. Album photo. Bouton partagé réduit Alt, S. L. Illustration groupe. Forme réduit Alt, icône bouton Alt, S. NS. Modèle 3D bouton partagé réduit Alt, Smarar. Bouton Alt, graphique. Bouton Alt, S. C1. Complément groupe. Complément réduit Alt, lien groupe. Zoom réduit Alt. Lien bouton partagé non disponible. Action bouton non disponible Alt. Commentaire groupe. Texte groupe. En tête barre oblique pied. Word à réduit Alt, S. Date et heure. Numéro de diapositive bouton Alt, objet. Bouton Alt, symbole groupe. Média groupe. Vidéo réduit Alt, S. V. Média groupe. Vidéo Alt S V. أدخل بمفتاح الإدخال. Vidéo en ligne. Alt, S. V. I. بمعنى عبر الانترنت لا يهمني. أنزل بالسهم الأسفل. Vidéo sur mon PC. Alt. فيديو sur mon PC واختصاره Alt S V مع الحرف P. إذا مفتاح الإدخال. Insérer une vidéo dialogue nom de fichier. علبة المحاورة المعتادة. أرجع بالشيفت مع الطاب. Vue d'éléments en liste. Capture non sélectionné ligne 1 colonne 1 sur 3. طبعا من لم يجدها هنا يمكنه أن يرجع بالباك سبيس أو الرجوع إلى الخلف أو روتور أريير إلى أن يصل إلى المجلد الذي يوجد به الفيديو الخاص به. أتحرك بالسهم الأيمن. 17 PowerPoint MP4 ligne. وهو MP4. أضغط على مفتاح الإدخال. Entrée. Présentation à PowerPoint. وهو جاهز. إذن أتحرك بالطاب أو أتحرك بمفتاح الهروب مرة واحدة. Présentation à PowerPoint. Diapositive 2. Fil. إن لم تنجح معي الطاب أستعمل Alt مع الحرف طاب.
Espace réservé de titre forme film obscurci. إذن بما أنه قال obscurci بمعنى أن الكتابة أو مستطيل العنوان داخل في الفيديو. أتحرك بالتاب مرة واحدة. Vidéo. أنزل بالسهم الأسفل الآن. Couvre la gauche de espace. Couvre la gauche. Couvre la gauche. Couvre la gauche. Couvre la gauche. Couvre la gauche de أرجع بماوس تاب. espace réservé de titre forme film obscurci. أصعد بالسهم الأعلى. Couvert par le haut de haut. Couvert par le haut de haut. Couvert par le haut de. أتحرك بالتاب. Vidéo. أرجع بالماوس مع التاب. Espace réservé de titre forme film obscurci. لا زال داخلا فيه. إذن أتحرك بالتاب مرة واحدة. Vidéo. Couvre la gauche. Couvre la gauche de espace espace réservé de titre forme film obscurci. Couvert par le haut de autres éléments. Couvert par le haut de autres éléments sur 12.9 points. Couvert par le haut de autres éléments sur 81.7 points. إذن لعرضه ماز مع F5. Diaporama diapositive 2, film parenthèse fermante. Film. ختمة film. Diaporama diapositive. وضغطت على مفتاح المسافة للقراءة. Information. مفتاح الهروب. Présentation à PowerPoint. Diapositive 2, film. Mode diapositive. Espace réservé de titre forme film obscurci. لا زال داخلا في الفيديو. Couvert par le haut de autres éléments sur 67 points. Couvert par le haut de autres éléments sur 56.7. Couvert par le haut de autres éléments sur 50.4. Couvert par le haut de autres éléments. Couvert par le haut de autres éléments sur 35.8 points. Vidéo. Espace réservé de titre forme film obscurci. Vidéo. Couvre la gauche de espace réservé de titre sur 650. Couvre la. Au-dessous de la diapositive de 42.5 points. Espace réservé de titre forme film. انتبهتم؟ لم يقل أوبسكيرسكي، وهذا أمر جيد. إذن هذا كل ما يتعلق بوضع الفيديو مع العنوان. الآن أخرج بمفتاح الهروب. Diapositive 2, film. Mode وأضيف شريحة. Diapositive 3, mode diapositive. والآن أقوم باستيراد فيديو وهو نفسه أيضا من نفس المكان عن طريق الاختصار ووضعه في كامل الشريحة. Alt. Onglet du onglet développé S. Insertion onglet vidéo en ligne. A. P. Insérer une vidéo dialogue non de أرجع بالماوس تاب مرة واحدة. Vue d'éléments liste. Capture non sélectionné ligne 1 colonne 1 17. أيمن وأضغط على مفتاح الإدخال. Présentation à PowerPoint. Présentation à Power. تحركت بألت مع التاب وقال لي بريزونتاسيون. Vidéo. المؤشر واقف على فيديو. إذن أضغط على الألت وأذهب إلى أوتي فيديو. Onglet du onglet développé. Outils vidéo. لنستكشف ماذا يجري هناك. Format onglet focalisé sélectionné Alt I J11 sur 12. وقد أوقفني مباشرة على أوتي فيديو. أتحرك بالتاب مباشرة. Format groupe. Aperçu groupe. Lecture bouton Alt J E. للقراءة أضغط على هذا الخيار. Ajuster groupe. Correction réduite J O1. لا تهمنا. Couleur réduite J C. اللون لا يهمنا. Image initiale réduite J. كل ما يتعلق بالصورة لا تهمنا كثيرا. Rétablir la présentation d'origine bouton partage. أن نرجعه إلى وضعه التلقائي الطبيعي لا تهمنا. Style de vidéo bouton Alt J E accent aigu 1. ستيل الشكل أيضا لا أهتم به كثيرا. Forme de la vidéo réduite J U. Bordure de la vidéo bouton partagé bleu. Axe. الجوانب. Effet vidéo réduit J est mise en forme de l'objet. Bouton Alt J HM. Accessibilité groupe. Texte de remplacement bouton إن أردت أن أكتب عليه شيئا للتعريف. Organiser groupe. Avancer bouton partagé réduit J E. Reculer bouton partagé réduit. Voler sélection. Bouton bascule non enfoncé Alt J. فولي بمعنى العمود الذي يوضع على يمين أو يسار الشريحة للتحرك بينهما للخيارات. Aligner réduit J
KL. ألينيي وضعه على اليسار أو على اليمين لا تهمنا من هنا، فقط نحن نستكشف هذه الخيارات. بعد ذلك سنعود إلى مهم. Groupe P non disponible réduit Alt, JZ, U accent, rotation réduit Alt, JZ, E accent, taille groupe. Renière bouton bascule non enfoncé Alt, JZ, X. طاي يعني الحجم. Groupe. Hauteur de la vidéo bouton rotatif. 12 فاصل. هذا هو المكان أو الخيار الثاني للمكان الذي سنعمل عليه، لكن ليس من هنا. Groupe. Largeur de la vidéo bouton عرض rotatif. الفيديو. 16 فاصل. أخرج من هذا الخيار بمفتاح الهروب. Diapositive 3 mode diapositive. Vidéo. انتبهوا لي جيدا، سبق لي أن قلت لكم أن حجم الشريحة في الأوفيس باوربوينت 2016 علوا 17 سنتيمترا وأفقيا 33 سنتيمترا. إذن أضغط على الأبليكاسيون أو قائمة السياق Groupe P. وأصعد إلى تاي et بوزيسيون بالسهم الأعلى. Nouveau commentaire E. Format vidéo. Taille et position. الثالثة تاي et بوزيسيون وأضغط على مفتاح الإدخال. Présentation à PowerPoint. Barre d'outils. جيدا. Volet. Grille de données. Taille et propriété 3/4. إذن أتحرك بالطاب إلى أن أجد خانة أزيل عنها التحديد وهي البروبورسيونيل، بمعنى أن يجعلني أتحكم في العرض والطول كما أريد وليس كما يريد هو أو كما هو مبرمج عليه. إذن أتحرك بالطاب. Taille bouton bascule enfoncé. ثم طاب. Hauteur bouton rotatif. أوتور. 12. سنعود إلى هذا المكان قريبا. Largeur bouton rotatif. ثم Rotation bouton rotatif. Échelle de hauteur bouton rotatif. Échelle de largeur bouton rotatif. ثم طاب. Conserver les proportions case à cocher cocher C. هذا المكان أزيل عنه التحديد. Espace. Non coché. ثم طاب. Proportionnel à l'image d'origine case à cocher cocher N. أيضا أزيل عن هذا الخيار التحديد. Espace. وأعود إلى القياس العلوي والأفقي بالشيفت مع الطاب. Conserve. Échelle. Rotation. Largeur. Hauteur bouton. 12.09 cm. Grille de données. Taille et propriété 3/4. إذن طاب الآن بدأت من البداية. Taille bouton bascule enfoncé. طاي باسكيل اونفونسي بمعنى محدد. ثم طاب. Hauteur bouton rotatif. 12.09 cm. أوتور بمعنى العلو أكتب 17. 7. ثم طاب. 17. Largeur bouton rotatif. العرض 16 أكتب 33. 3. والآن أتحرك إلى تبويبة بوزيسيون وأحددها وأتحكم في القياسات كذلك. طيب. 33. أولا أرجع بالشيفت مع الطب لأتأكد من القياسات هل هي كذلك 33 في العرض و17 في العلو. Largeur bouton rotatif. العرض 33 cm. هذا أمر جيد. أرجع بالمازداب. Hauteur bouton rotatif. 17 cm. إذن الأمر على ما يرام الآن. أتحرك بالطاب. Largeur. Rotation. باطمئنان وارتياح. Échelle de haute. Échelle de la. Conserver les. Proportionnel. Meilleure échelle. Rétablir position bouton bascule non enfoncé. بوزيسيون باسكيل نون انفونسي. أضغط على مفتاح المسافة. Espace. Enfoncé. وقال انفونسي. والآن أتحرك بالطاب مرة واحدة. Position horizontale bouton rotatif. هوريزونتال. 8.87 cm. إذن 8 سنتيمترات ونيف. أضغط على سنتيمتر واحد على واحد فقط. 1. وأتحرك بالطاب. 1. De liste déroulante coin supérieur gauche réduit E. أتحرك بالطاب مرة واحدة. Position verticale bouton rotatif. يعني 5 علوي وقال 5 سنتيمترات ونيف. أضغط على واحد كذلك. 1. وبما أنني ضعيف بصر أو كفيف ينبغي لي أن أتأكد من المقاسات. طاب. 1. De liste déroulante coin supérieur gauche réduit D. أرجع بماز طاب. Position verticale bouton rotatif. 1 cm édition. 1 cm non sélectionné. De liste déroulante coin supérieur gauche. الأمر الآن جاهز. أضغط على الشيفت مع F5 المفتاح الوظيفي للعرض والأمر جميل. ملأ لي كل الشريحة بمقاسات جيدة ودقيقة. Présentation à PowerPoint. Barre d'outils. Diapositive 3 mode diapositive. أحاول أن أعرض الكل. Diaporama diapositive 1.
Diaporama diapositive 2, film parenthèse. يقرأ ثم أضغط على Diaporama diapositive 3. 3 وها هو ذا أيضا يقرأ بشكل جيد ورائع. Diaporama terminé. Diaporama. أتمنى أن يكون الشرح واضحا وخصوصا ما يتعلق بالمقاسات. أترككم في رعاية الله مع قوته في فيديو جديد